Inuuneq peqqinnartumik ingerlakkumallugu innuttaaqatitta ilarpassui pinngortitamik atuilluartarput imaluunniit timersornermik nuannarisaqartuullutik. Peqqinnerulerusuttut ilaat pimoorussillutik iliuuseqartarput timilu oqinnerulersillugu. Nerisartakkattalu peqqinnartuunissaat pingaartinneqaleriartorpoq. Suliffik suliffiuinnarani peqqinnartuusariaqartoq suliffeqarfiit ilaasa isiginiarnerulersimavaat. Immikkoortup aappaani takusinnaavatit nerisassioriaaseq taaneqartartoq keto. Utoqqaliarsaalersuk peqqissuunissani pingaartikkamiuk arpanneq inuummarissaatigilluartaraa. Erinarsornerullu peqqinnartuunera erinarsornermik ilinniartitsisartup oqaluttuarigaa. Joorip pinngortitaq angalaarfigalugu nuannarisuugamiuk sukkilerluni illoqarfiup kangiatungaanukarujoorpoq qaqqasiorujoriartorluni. Qaqqamut majuannginnermini oqaluttuaraa pinngortitami angalaartarnermini malugiartuinnarsimallugu nerisartakkani nakkutiginerulertariaqarlugit. Upernariarli misileraallattaavunga taavalu sanigorsarniaalunni ima puallajasuugama. Taava maluginikuuakku ukiup qortusiartornera ilutigalugu siornatigut puallajoriarlunga sanigujarlungalu pisariarlunga taava ukiuni kingullerni sanigoruminaattarama puallariaraangama taava uannut iluaalluni inuummarlunnarluni taava tassa paasinikuuara, taakkua aamma nakkutigisariaqarlugit nerisakka. Puallarnarpallaanngitsumik nerisassiorneq Joorip misilikkusulersimavaa. Upernariarli ketomik taasartagaat misilerallattaavara aammalu iluareqalugu, inuummarinnaralugu, imaat makkua qajuusat, sukkut, soorlu pastakujuit, naatsiiallu taakkua pinaveersaarlugit. Atorlugit taakku nerisaqarneq iluarisorujussuara aammalu inuummarinnaralugu. Grøntsagit, mama uannoortuorpiannginnamik. Akorisinnaasaa misiligarlugit, nassaarnikuuvunga uannoortunik. Taakkua atorlugit soorlu broccoli, blomkålit, tamakkua atorlugit. Tulluariteqaara aamma qanorsuaq kalaaliminertorsinnaagama. Qanorsuaq orsunngersuugama aamma. Qanorsuaq orsutorsinnaagama. Taanna iluareqaara. Nerisassioriaaseq keto immaqa tusarsimassajunnarsivat. Keto pillugu allaaserisami keto aallaavigalugu nerisassioriaaseq nuannarineqalersimasoq tassaavoq kulhydrateqarpallaanngitsunik nerisaqarneq. Kulhydrateqarpallaanngitsunik nerigutta taakku inuussutissartaasa timitsinni nungukkiartornissaannut taarsiullugu orsoq timitsinniittoq nungutikkiartorneqarnerusarpoq. Kulhydratit tassaapput sananeqaatit, danskisut organiske stoffer, aamma sukkunik taaneqarsinnaasut, timip pisariaqartitaanik nukissaqalersitsisartut. Kulhydratit uumassusillit sananeqaataanni nukissanik stoffinik katersisarput, taamaalilluni uumassusillit sannaat ilusilersortarlugit. Keto malillugu nerisassioriaatsimi Joorip misilerarsimasami ilaannik takutissavaatigut. Naatsiianut taarsiullugit blomkåli piareersarpaa. Olialilaariarlugu. Tassa ukua blomkålit atornerusarpakka uanga aamma broccolit aamma taakku atornerusarpakka marluutillugit imaluunniit immikkoortillugit naatsiianut taarsiullugit atornerusarpakka. Tikaagulliunneqaaq taanna aamma uuma nereriaatsit nuannequtaa uannut, kalaaliminernik sunaluunniit atorsinnaagakku. Aamma orsoqarpat, tunnoqarpat, qanorsuaq aamma nerisinnaallugu. Massakkut tikaagulliunneqaaq Piffiliarissallugu eqqarsaatigivara. Taavalu siallu. Mannimmut misoriarlugu. Aava, puuffiparit. Puuffiparit taratseriarlugit qasilitsulissavakka. Ila qangaanerusoq qajuusamut qanormaa taasarpaa qallertarpara kisianni. Qajuusanut taarsiullugu puuffiparit taakku atugarisarpakka. Glutenfri. Uulia atorsinnaagaluarpara kisianni aamma mamaqarluartikkusullugu punneq tarajortiga aamma atugarisarpara. Uunniarikkaakku utaqqiisaa. Siatsininni dressingiliussaanga. Aajuna 68-inik ukiulik Nikkulaat pisarnermisut aqqusinikkut arparujoortoq. Nikkulaat Kalaallit Niuerfianni nioqqutissanik nakkutilliisuuvoq, suligaangamilu allaffissornerusarami timimi aalatilaartuartarnissaa pisariaqartittarnerarpaa, piffissaqarfimminilu sunngiffimmini arparujoortarpoq pisorujoortarluniluunniit. Tassa 2014-imi arpattalerpunga aallaqqaammut pisuttuartariarlunga. Taavalu Iserakitsinngormat arpattarlunga aallartippunga taamanili. Periarfissaqaraangama arpattarpunga. Pimagaangama arpattarpunga. Tassa timera aamma naalaartarpara. Kisianni ullut amerligaangata arpannanga taava amigaateqartutut misigisarpunga. Nikkulaap peqqissuunissani eqqumaffigilluartuunerarpaa, malugisinnaagamiuk peqqinnartumik inuuneqarneq timimut pingaartumillu eqqarsartaatsimut qanoq sunniuteqartartoq. Pingaartittorujussuuara. Taamaammat suulluunniit peqqinnarisakka, sammissallugu peqqinnarisakka, aamma ineriaaseq peqqinnartoq atorusuttarpakka. Inuummarinnartorujussuuvoq, eqqarsaatit nuannernerusarput. Inuttut nuannaarnarnerusarpoq. Nuannaarisukkaanni eqqarsaatikkut imaluunniit eqqarsaatigikkusukkaanni timi aalatittariaqarpoq. Taanna inassutigisarpara aamma allanut, pingaartumik ilisarisimasannut. Timimik aalatitsineq imaanngilaq arpanneq, aamma pisuttuarneq, sunaluunniit timip aalasinnaanera tamarmi naleqarpoq. Taamaammat biileqarasunnginnama biileqanngilanga. Qujanartumik. Pisikkusunnerivunga. Tassa maaniileqqaarama illoqarfitseruma taama angutigisumiinnikuunnginnama suut tamarmik ungasinnikuupput, kisianni ullumikkut qanillinikuugaat suut tamarmik. Kajumissaarutigiinnarsinnaavara kikkunnut piumasunut aamma piumatissaqartunut arpanneq ukioqanngilaq, arpanneq kinaqanngilaq, imaluunniit timimik aalatitsineq ukioqanngilaq. Timersoq aalatittarniarsiuk, qanorluunniit annikitsigisoq tamarmi naleqarpoq. Højskolemi atuartut erinarsorniarlutik kissasserput. Erinarsornermi ilinniartitsisuat Uularik nipilersornermik erinarsornermillu qangalili aallutaqartuugami højskolertunut erinarsortitsisarpoq. Erinarsornerlu inuunitsinni pingaaruteqartutut isigiinnarnagu kikkunnulluunniit peqqinnartutut oqaatigerusuttarpaa. Oqartarpunga erinarsorneq erinarsornerinnaanngitsoq. Inuttut aamma ineriartorneq tassani ilaasorujussuuvoq. Soorlu assersuutigalugu inoqartarpoq imminut tatiginngitsoorujussuarnik. Inuit saallugit sassarsinnaaneq, oqalussinnaaneq, ittoortorujussuulluni. Imminut sassarsinnaanerup tungaatigut aamma iluaqutaasorujussuuvoq. Timersorniartut timersortigatik kissasseqqaartarput. Uularillu erinarsortitsilerami erinarsortitassami nipaannik kissasseeqqaarpoq. Pingaarpoq sunaluunniit kissassilaassallugu, soorlu aamma timerput pingaartumik immaqa ullaakkut iterutta qeratakuluttarpoq, qiiaagaangatta ima suna tamarmi qerattartuussisarpoq. Aamma erinarsorneq kissassilaarlugu torlorput, naarput, erinarput pujassalaarlugu immaqa taamatut aamma oqaatigineqarsinnaavoq. Kissassilaarlugu iluartorujussuusarpoq aamma erinnap annissinnaanissaanut oqinneqarsuusarami. Ilaatigut torlorput una iggiarput assororpaluttorujussuusarpoq pissutigalugu kissanneqarsimanngikkaangatta. Toqqusaarlulersinnaavagut kissanneqarata tamannguaq erinarsorluta aallartikkutta. Taamaattumik pissusissamisoorpoq, kissassilaarluni atueqqaalaarneq, pinngualaarluni, erinnat pinnguarilaarlugit, nipit allat tusaalaarlugit aallartinnginneq. Taanna pingaartittarpara. Nerisassioriaaseq Ketumik taaneqartartoq malillugu Joori igavoq. Naatsiianullu taarsiullugit blomkåli atorpaa. Chicagolliup neqaa mannimmut misoriarlugu qajuusat atornagit pogfiberit neqimut qalliuppai, punnerlu tarajortigaq neqinut siatsissutigaa. Neqit siareeramigit miseqqiorniarpoq. Taava dressingiliussaanga miseqqamut taarsiullugu atugassara. Dressingiliassara qasujoghurti. Taava aamma sineppi aamma atussavara. Sineppi. Immaqa nalinginnaasoq. Aamma taratsilaarlugit. Taratsut qasilitsillu aamma atulaassavakka. Mayonnaise mamarisuugakku mayonnaiseliingaatsiarlugu. Ai. Ilaannaminiinnannguarivaa ukua dressingi atortakkama. Aamma assigiiaartinneqarsinnaapput apeqqutaalluni suna illit mamarinerit. Hvidløgililaassavara aamma. Hvidløg aserorterlugu. Ajornanngitsuaqqani soorlu aamma uanni. Una nereriaaseq. Suna taama tassuuguinnaq. Taamaakkami aamma eqianaratillu. Qatsunnaratillu apeqqutaaginnarama uanga. Suna mamarinerlugu, suna iluarinerlugu. Taava tassa. Aalaterutilaaginnarlugu. Aamma imerpalatikkusukkukku aamma soorlu assigiinngitsunik aamma akusinnaavara. Soorlu citroniliqqilaarlugu imaluunniit aamma qasujoghurti atorusunngikkukku aamma nalinginnaasut makkua flødeosti aamma atorneqarsinnaapput. Soorlu Philadelphia imaluunniit assigisaat. Mamaq. Taava kuanninik aamma atortarpara. Kuannilerlugu. Suli mamarsinerussaaq. Kuannit pilutaat sequtsikka. Kuannit pilutaat panertillugit, sequtserlugit. Aamma sequtseerarlugit aamma pigisarpakka. Aamma iginissannut, tiiliassannullu aamma atugarisarpakka. Kuannersunnialaannguaq. Tassa. Saniatigut peberfrugtililaarusuppara. Ukua snackitut atortakkat atornerullugit. Nerisassama saniatigut akugilaaginnarlugit. Aamma nalinginnaasuusinnaavoq peberfrugti. Aamma taakkua. Aamma taakku piareerput. Tassa. Nikkulaat arpannermik pisoriornermillu nuannarisalik sulitilluni allaffimmini nerrivi qullartissinnaagamiuk nikuilluni sulerujoorsinnaavoq. Soorunami issiasinnaagaluarpoq, ilaatigulli nikorfasarnini iluaqutaasartoq malugisinnaasarnerarpaa. Ullormut soorlu pisittuarniarima imaluunniit arpanniarima nikeqqanerisarpunga allaffinni. Aamma ileqqoriartoruarpara taanna pisittuarnianngikkaluaruma, arpannianngikkaluarumaluunniit pitsaanerisikkakku, malugisarakku timikkut nukittoqarnerisarlunga itsiavallaanngikkaangama. Soorlu itsiaannarluni imaluunniit nikerfaannarluni skærmip saavani sivisuumik sulilluni qasunarsinnaasarami peqqinnartuinnanili. Soorunami itsiasarpunga kisianni piffissaq annertuaaq nikeqqasarpunga. Immaqa ilaatigut piffissaq anginerpaaq nikeqqallugu sulisarpunga. Pitsaanerisikkakku aamma. Kalaallit erinarsorumatuujusugut oqaatigineqartarpoq højskolemilu inuusuttunut erinarsortitsisartup Uulariup erinarsorneq inuunitsinni peqqinnartutut oqaatigerusuttarpaa. Peqqinnartuuginnarani aammali inunnut akulerusimalernissamut tusarnaartoqarlunilu ittooruteqarani sassarsinnaalernermut aqqutissiuisartoq takusarpaa. Illumi eqqanni qaammasumi. Peqateqarsinnaaneq, suleqateqarsinnaaneq, inuit amerlasoorsuulluni allaat naggataatigut inuppassuit saallugit erinarsorsinnaalluni, soorlu immaqa Katuakkut, imaluunniit Taseralikkut, allaniluunniit inuppassuit saallugit sassarsinnaanerup tungaatigut kingunissiortarput taamatut erinarsorneq aamma eqqarsaatigalugu. Erinarlutusarnagarinngilara nuannarivipparaami. Takusarpara ilaatigut imminut tatiginngitsorujussuit sassarsinnaanerup tungaatigut, soorlu kisimiillutik sassarnerup tungaatigut paqumisullutik kiinatigullu qiviarsinnaatik, naggataatigut naammassisarput inuit saallugit erinarsorsinnaallutik, oqalussinnaallutik, eqqarsaatissinnaallutik allaat. Allaat taalliorlutik sapiissuseqalerlutik, inuttut ineriartorsimallutik, piinnaanitik erinnatik nassaarisimallugit. Sorpassuartigut inerisitartarput taamatut erinarsornerup tungaatigut. Allaat aamma ilaatigut taalliorneq, erinniorneq ineriartortarput taassuma tungaatigut. Nikkulaap suliffigaa KNI-p kiffartuussivia tamaanilu sulisut allaffissortut amerlapput, sulisullu peqqissuunissaat suliffeqarfiup pingaartitarigamiuk. Sulinerup nalaani piffissani aalajangeriikkani sulisut allaffinniit qimagutsilaarlugit aalatinneqalaartarput, pisutsilaarlugit arlaannilluunniit sammisaqartilaarlugit. Sulisut peqqissuunissaannik suliniutertik taaguusersimavaat KNI Peqqissoq. KNI Peqqissoq suliniutaavoq, pisortaanerup allattoqarfiani aallartinnikuusarput. Maani kiffartuussivimmi ingammik taanna ukkapparput. Tassa imaappoq. Qaammatikkaartumik KNI Peqqissoq tunuliaqutaralugu assigiinngitsunik sammisaqartarpugut. Timerput aalatittarparput, ataatsimoorlutalu. Inummaanermut taavali aamma kajuminnermut inuttut sunut tamanut aamma sulianik tunngasumik sunniuteqartarpoq. Aamma sulisut ataatsimoorsinnaanitsinnik soorlu ilisarisimanerulernissatsinnik imaluunniit ataatsimoornerunissatsinnik suleqatigiinnissatsinnik pitsaasumut aamma sunniuteqartarpoq. Planeqareertarpugut susoqarniartoruna qaammammi uani qaqugu sammisaqartitsissaagut. Taanna aamma ukkattuaannassavarput. KNI Peqqissut una ilaatigut aamma aallartipparput misissuinerit takutimmassuk napparsimanerit ingalassimatinneqarsinnaasut aamma peqqinnerulerutta, sulisutut peqqinnerulerutta. Aamma taanna neriuutigalugu ingerlapparput. Soorlu oqarnittut inuummaritsiallanneq. Taavali aamma eqqarsaatinik nutaanik pissarsineq, isumassarsineq oqaloqatiginnikkit imaluunniit kisimiilluni eqqarsarisaarnikkit sulisut tamatigut pitsaasumik sunniuteqartarpoq. Taavali aamma isigisagut allanngortillugit allanik qivialaarluta isigut allamut saatilaarlugit timerput aalatinnerullugu pitsaanerpaamik sunniuteqartarpoq tamatigut. Massakkut ukioq imaasivoq 2021 pilersaarusisussavarput susoqassanersoq qaammatikkaartumik. Neriulluta aamma tassani takunerusinnaalerumaarlugu napparsimasarnerit qanoq ingalassimatinnerugut tunngavigalugu suliniuterput. KNI kiffartuussiviata suliniutigisartagai uterfigilaarumaarpagut. Ukiummi tamaasa ukiakkut ulloq ataaseq timersoqatigiittarput. Aliikkusersoqatigiiutigalutik. Tassa neqiliakka qalapput. Taava aamma ukua piareerput. Neriaqatissaqartarama aamma imaattumik. Soralussakkunni aamma amerlasuutigut igajartunngikkuma neriartortarama. Imaluunniit arlaannik sanareeriarlunga. Tappikunngarlunga. Suu, piareerpoq. Tassa piareerpoq. Nerilluarisi. Joori uterfigiumaarparput peqqissuunissanimi pingaartikkamiuk pinngortitami angalaartuartarpoq. Højskolernermi erinarsorneq ilaalluinnartarpoq. Siornatigullu erinarsornermik sammisaqarsimanngitsut taamaalillutik misilittarpaat. Ilaatigut tunuarsimaakannertarput. Aamma ilaatigut tunniusimarsuartarput eqiingallutik erinarsorusussuseqarlutik. Ilaatigut misigissutsit atukkatit ilaanni aallaavigilaartarpaat. Kisianni peqataallualeraangamik erinarsornermi akuullualertarput. Taanna takusinnaasarpoq.